Toi ARSA hoó de íba alhamdulillah de ettór mazé niyot sóiyi rakíyore, Allah de Allah Rasulore monti rakíyore ham goríbolla laimmé. Ar ziín niki dini elómdar bála amol goróinna asé, híin de asé, Allaye de asé dua, Allar hañsé tará dua gorér. Hár ottór mazé tóile sóiyi niyot loi, ekhlásor sáte ham goróinna, Arkanor zobinor mazé rakíbolla buli gorí. Agóu dua goijjé Arkanor zobinor mazé, endilla ekhlás wala manúic uggúa de asé, añára faiyum né, añárar muúntu aibó né, héen hoiyóre Allaye kobul goijjé, alhamdulillah. Aziya de asé tará duniyar sairó mikkáttu ARSA hoó de íbaré dhoilla bodhoilla CNN ottú, tóile de asé Bangladecór channel ottú interview loiyé de héndilla asé, baki de asé. Aró duniyar muúntu de asé héndilla hotá ókkol, boyan ókkol, añárar amire muhtarom Abu Ammar Jununi, añárar de asé Cekul Hadis Maulana Mustak sáb íbaye de asé héndilla boyan ókkol lamai lamai óre aiccí. Lama mozin, alhamdulillah, ziyán Allah de Allah Rosule hoiyé hé mozin. ARSA hoó de íba. Ar Ruáingga koum hoó de íbattu ehón jihad goillé yó kúla doroza. Self defense goillé yó kúla duniyar ló kanun mozin. E hotá hoitó saidde mor báiyain, ARSA hoó de íba biyu keñçar dóil. Emmikka buk de asé fori táile ó, e keñça de asé tinnúa uor mikká. Ar de asé uor mikká ói táile ó de asé ódode keñça uor mikká ódode tinnúa táke. Mani uñth goillé ó tin keñça, sit goillé ó tin keñça, endilla eriya. Mogor ó kela galloi mari óre de asé dóitte sá dua. ARSAr fiçor mazé de asé bodnam bazai dibolla kucíc gorédde bosóra bosóri. Aijjó óite loi. Tóile hoitó saidde báiyain, duniyar buzóinna ókkolor muúntu tarár fundor mazé de asé aijja saça bata gula de asé goli giyé goi. Só, yar age yó añára sóbor no gorí, añára híinoré no sai, héen hoó hoó ziíne lidar ikuwalar, ziíne de asé etek gorí gorí hotá hoó. Tóile cúñço cañço ziín niki fablik ókkol asé, ítara de asé hár ottór mazé hoót asé de no. Sóiyi buzót mazé aiyóre báfi saá de óile, añárattú híyan baade honó kessú nái. Añára de asé honó mariyóre zettór mazé dhebalot mazé ózai félai zaibolla zaga nái. Añárattú zaibar honó rasta nái. Añárattú maron baade ufái nái de híyan. Fura duniyaiye dekké. Dhoóñr dhoóñr de asé héndilla metin ó gairar mazé, fura ASEAN or mazé metin boicce de héçe ó hoiyé. Tóile Ruáinggare hátiyar dóraiyé de Mog Bormaye zulúm gorí aré. Añárar activist ókkole híinore fosón no goré bóle. Kiyá? Ziyán ham de asé Allaye, Allar Rosulor hotá goráiye. Ham híanore hoóde tará fosón no goré. Mogor tarár fúndottí ahéri nokta aiyóre de asé ki goijjé? Maincé hodún hoó, fode no bonailé hoóde házu gas gole. Yá tarár fúndottú saça bata gula golai diyé de héndilla de asé ekkán. Enti bidiyóre de asé muúntu. Oinno duniyaiye sábut diyóre de asé taráre deháibo. Hétolla hoódde mor báiyain, aijjó buzógoi, ziín niki dhek mari mari oinno oinno decót mazé boói tái tái Ruáinggar de asé elómdar kualai, kessúye alem kualar, kessúye de asé mastor dhigiriwala kualar. Uitará de asé Kiristánor fúañti boóri, ar húdu Ruáinggar elómdar ókkol de asé alem kualar de. ARSAre etek gorí gorí, hítara Ibilisor kúñçar guijjár mazé boóri. Ibilisor kúñça, giya, Ibilis de asé kúñça loiyóre. Ítararé hoóidde buzógoi. Notija ki aiyédde tuáñra siyasotor mazé? Hoddúr siyasot ola de, hoddúr buzóinna ola de. Eé? Aijjó foijjonto Bangladecór zominor mazé hoddúr uggúaye dhoilla bodhoilla kidnap gorér, dhoilla bodhoilla ham gorér, dhoilla bodhoilla maincóre de asé, eé? Ziyán Ruáingalla hóti ham híyan goríbolla báfedde, híinoré norukí, sóiyi rastar mazé nolami, hotá hoódde ítara buzí sógoi. Allaye tuáñrare buzíbolla hedayot douk. Hedayot diban de asé tuáñralla buli hedayot nái de óile, Allaye endilla oinno koumore de asé tuáñrar hosurore golotoré endilla deháiyore tuáñrare Allaye de asé dóngco gorouk. Ziín hotá hoór, Rohingya koum ókkol bekkúnottú buzón sa. Tóile Onzongore de asé dalal banaiyé, Onzong dalal diyan de asé duniyaiye yó zane, Rohingya koume yó zane. Tóile Onzongor dalal Ataullare Moloi Mustafare banaiyóre de asé thóut daker. Hotá yián tó hoitó saidde, tóile Ataulla dalal óile, Ataullaye de asé fura duniyar interview diyóre hoiyé de, añár hók asé de, añí mari diyé Borma hókumotoré hoi, tana cúm mariyóre baade. Yián fura duniyai fúinne, CNN ottú interview loiyé de asé, interview diyé de. Tóile Bormar dalal buli hoi ar aijja fit gorer, aró oinno oinno gurufore Bormar dalal buli hoi fit gorer. Tóile de asé honó gurufe dei no faredde, yá de asé honó gurufe de asé taré doroza kúli no dedde, elan dibolla, hikka zuk diyóre hotá hoibolla, kiyólla thaime thaime hotáttu basfa de hísabe de asé. Héndilla mouka honikka no der fán laiya. Halote ene, ar Rohingya koum buzó. Tóile dalal adde munafekore forok gorí no fare de, sóiyore forok gorí no fare de héndilla manúic. Kiyá honó gurufor de asé fúañti boiyóre, hotábattire hoiyóre, ar de asé solla mocora goríyore, honó mojlisot boiyóre héndilla gorí fare de manúic de no. Añárar hodún maincé hoó yián de asé duniyar nezam. Cúnar duanor mazé sóori goillé de asé cúnar kimot buzé, de asé cúnare de asé forok gorí fare yián hoódde. Yá cúnar duanor mazé no boiyé hísabe cúnare forok gorí no faribó. Ar zonore toba goitté hoór, tattú gór gorí aiccé de hotá hon laine hoór, haré hoór, hone fúner, hondhaire hoór, hondhai gom, dahái haré der. Hotátti forok udda gorí loi no fare de, héndilla gorí hotá hoódde, eé? Ar zonore thóut dhake de uggúa alemore, zibá nizor zanore monti diyóre kaferor monti hára óiye, jehator mazé híbare de asé, etek gorí hotá hoódde, córom no lage tattú? Córom asé né no, yián de asé forok goró na bab bái ókkol. Itarar farar mazé bóle Lalu Kitangiri hoóde uggúa, Kitangiri uggúa bóle Mog, Mog de asé musolman ól hoóde, musolman óiye bóle hoi, honó híbar bisti loiyé ni? Híbatte honó bisti óiye ni, bab bái ókkol? Endilla ekkán fuñçire lariyaré hotá hoi fare koumor muúntu, hone fúnedde, hone dóredde hotá hín. Haré hoódde? Cúna no forok gorí no fare, botolor fuñda no forok gorí no fare, de héndilla uggúa manúic. Átai utai no saiyóre de asé, ende hoi zargói. Koumor bazarot. Etolla hoódde bái, biskut tuaicce, yián de asé, tuaicce sailé héndilla. Moh uggúa zaddil hoódde tarár farar mazé honó héndilla, ettú ettú honó loiyé ni, ettú aiccé ni. Héndilla mikká óibo mamela. Soó na átai utai. Búlure maijjé, Borma hókumot loiyaré gom accíl, Mogor loiyaré gom accíl, giya etolla búlure maijjé dé. Tóile Ataullah de asé Borma hókumot loiyaré gom óiye dé óile, dalal óiye dé óile, búlu yó de asé dalal óiye dé óile, tóile Borma hókumot guccá no óibo niya? Añárattú buzá foredde. Tóile ubó Borma hókumotor fua ódde óile, ibó Borma hókumotor fua ódde óile, e fua uggúa mari félaile Borma hókumot guccá no óibo? Híyan uddá no báfibo? Hotá hín hoódde forer hoçé, hoór háre, hondilla gorí hoiyé. Ar zonore toba goitté hoó, tattú gór gorí aiccé fán lagedde, hotábattire fúniyóre. Yián maincé forok gorí fare no hozani. Ebbe bihúñc óiyaré gór gorí aiccé de, gór gorí aiyé de thaimor mazé hoiyé fán endilla hotá no niki na. Endilla ala bula kene gel goi. Maincé hotá hínottú ki loibó? Honnánore forok goríbo? Ar hínoró maincé dase social media mazé duñrar. La hawla wala quwwata illa billah. Buzí sógoi báiyain ókkol. Doroza hone kiyé de asé, endilla thaime thaime beizzoti ó de, hotá fúniyoré. Oinno oinno de asé. Hodún maincé foñt dil hotábattir hoibólla hikká elan diyoré. Tóile héçe micá, micá hotá de asé bec ói gilói. Tóile tarár hotá bodnam ói táke de hé hísabe doroza kúli no der fáñlla ba. Hone kiyó sáhon no gola de hé nibó. Yá de asé bekkúnore ete gorí gorí hotá hoór. Basí háre loibó. Hár fúañti zaibó Arkanor mazé manúic. Ruáingar fúañti zaiyóre no tíaile, tíai baade beçaiyó no óile, tóile Ruáinga hár fúañti tíaito. Yián buzá no foré né Ruáinga tíya. Kétir mazé de asé bút bana bazai diyé fán gorí basí táiyaré. Hé? Híin sópon dahái dahái de asé aijja, zedún Arkanor koumoré zulúm goijjé Mog Bormaye. Sópon deki deki aré. Inor sobob aijja Bangladecor uore uddú aniyaré de asé foóñsai didde. Hé? Mogoré bolai diyóre cúndor gorí. Bangladecor uore uddú alosona de asé foóñsaibolla kucíc goitté goitté ódde Bangladecor bukot tái, Bangladecor zominot tái. E aró su tonzim hoóde báiye. Saréça hottí docá aniyóre Bangladecor uore uddú fit goijjé goi de yián de asé. Dekó goi. Allaye hefazot gorouk. Añárar dhákor ekkán jiran dec Bangladec. Añárar de asé hárottor mazé. Mosiyot tuille añárattú de asé dure, añí híyan mazé zira foré, híyan mazé foran basa foré. Taráttu añárar de asé musolman hísabe barái lowa foré. Aijja toó foijjonto buzí no farer. Kemor mazé de asé dhoilla bodhoilla hár hotá ókkol aijjó goittó saádde deké giya de asé doddobaddé. Bangladecor hókumote de asé, zeddúr gorá foittó, zeddúr gorí ruká foittó, heddúr no rukiyaré, koum híbaré, tonzim híinoré. Géçit dóri dóri asé, Arkanor zominor mazé zo, tuáñra de asé, ziyán mazé fait gorá foré, ziyán mazé hók tuwa foré, híyan mazé tuwa goi. Héen hoiyaré mela no maredde híyan aijjó Bangladecor golot goittó sairé, golot dóilla buzá zar. Aró montri ine de asé, endilla dói ókkol Bangladecor uore fúi dóribo. Tonzim bóle hoi híyan mazé boi roi dóri. Ki gorí faijjé? Bout bosór foijjonto bút bana bazai aijjé, fáñki tin mazé de asé foran sára. Honókkan koumolla ham gorí no fare. Mogor ki? Yiánar sópon, sópon dahái dahái de asé añáráre. Bout zulum ókkol gorí félaiye. Etolla hoóidde mor báiyain, Bangladecor koumottú buzá foribó. Hoddúr ham goróinna. Koumolla ki goijjé, ki no goré, híyanoré de asé suk diyóre saá foribó. Eto bosór foijjonto. Allaye buzíbolla toufik douk añárar Bangali báiyaindóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.